Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Ирина райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ газ кӕнынц зӕрдӕты хъӕдгӕмттӕ, фараста дзы рацыд августы тугкалӕн хӕстӕй. Сӕхи удтыл ӕнӕауӕрдгӕ мӕлӕты дзӕмбытӕй байстой мингай адӕймӕгты. Нӕ дохтырты хъӕбатырдзинад фондз боны дӕргъы. Ивгъуыд мӕйы сӕ бакӕнгӕ куыст Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй тыхон структурӕты минӕвӕрттимӕ уагъд ӕрцыд ӕмбырд. Рӕстӕг цӕуы, фӕлӕ нӕ нымӕг кӕны нӕ зӕрдӕты рис. Фараст азы рацыд Гуырдзыстон Хуссар Ирыстоны ныхмӕ хӕст куы рацыд, уӕдӕй. Знаг фӕнд кодта нӕ адӕмы скуынӕг кӕнын, нӕ фыдӕлты зӕххӕй нӕ фӕсурын. Сӕ цардыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ гуырдзыйы лӕгмарты ныхмӕ сӕ риуӕмбӕрц слӕууыдысты нӕ республикӕйы хъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ сӕ лӕгдзинадӕй номхӕссӕн фесты нӕ абоны ӕмӕ сомбоны фӕлтӕртӕн. Куыд не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ, афтӕ августы хӕст ӕвыдӕй нӕ ныууагъта Къостайыхъӕуы Мӕлдзыгаты бинонты дӕр. Райгуырӕн зӕхх бахъахъхъӕныны сӕрвӕлтау знаджы ныхмӕ тохы хъӕбатырӕй фӕмард Мӕлдзыгаты Джемал. Уӕдӕй кӕд дзӕвгар рӕстӕг рацыд, уӕддӕр хъайтары ныййарӕг мад нырма дӕр цӕры йӕ хъӕбулы мысгӕйӕ. Ӕвдӕм августы активон хӕстон архайдтытӕ цыдысты Къостайыхъӕу дӕр. Гуырдзыстоны ӕфсад нӕ фӕивтой сӕ ахуыр, сыгътой хӕдзӕрттӕ, мардтой сабыр адӕмы, ацӕргӕты, ӕнахъомты, сылгоймӕгты. Уыцы уӕззау бонты Къостайыхъӕуы Мӕлдзыгаты бинонтӕ дӕр никуыдӕм ацыдысты. Сӕ дыууӕ фырты уыдысты хӕцӕг ӕфсады рӕнхъыты. Ӕмӕ кӕм фӕцардысты, уыцы хӕдзар дӕр куыд ныууагътаиккой. Мӕлдзыгаты амондджын бинонтӕн 2008 азы августы хӕсты бонты иу уысммӕ фӕивта сӕ цард. Имах дыууӕ сывӕллоны кӕдӕм хъуыстаиккам, кӕдӕм тыххӕй дӕр нӕ ничи арвыстаид. Мӕ фыд куы базыдта, уый дӕр хӕццӕ бынтон йӕхи ауагъта, куыдта. Мӕ уый дӕр нӕм уже кӕсы, мӕ сымах сыгъуызӕн мад мӕ фыд стут, цы зырдта, цы. Мадам, мадам бӕстӕ сужы, мадам ссыдтӕ, мадам мӕ фӕстӕмӕ рвитут. Здамон сӕвджыны. Én ссыди. Ссыди мӕ. Изӕрӕй ӕз фӕзырдтон телефоны. Ме йӕхӕдӕг систа мӕ ссыдтӕн дам, уыдтам счахсут, мал дам амӕлут. Афтӕ нӕм грубийӕ журы. Мӕ мӕн нӕ уырны зӕгъын, ма базӕгъын бзиа мӕ рад телефонмӕ йӕ ус разыдта ам дами. Гыццыл рулӕфыдыстӕм. Стӕй дыккаг бон мӕнӕ нӕ сыхаг лӕг дӕлӕ нӕ размӕ сӕрынчынмӕ. Фыст аздӕхтам дӕлӕмӕ цъалаӕрдӕм. Иннӕ сыхаг слыгъди афтӕ, Молдо фӕсӕфистӕ раскулкадам сымбӕлди, мадам далӕм хаудӕ лӕууы, мадам ӕй чи скӕнджини. Мам йӕ чындз роли зӕхх сӕвзы систой, числой, мӕ ахизӕнтӕ дӕр не ддӕмӕ мӕ. Мӕ ссыди афтӕ. Джемал дам бирӕ ссарӕд, уый дам ӕндӕр дам ӕппындӕр ничи ницӕмӕ ӕрдзырдта. Мӕ дам ӕм алыгъди, мӕ дам ӕй больницӕмӕ скъӕфта. Мӕ ӕртӕ мой Джемали Хуыбиатӕй у. Мӕ ӕз афтӕ зӕнӕй бирӕ фӕсразӕн мохтар, уый зӕгъ мохтар бирӕ уарзы. Мӕ дам дӕ лӕппу Джемал. Ӕмӕ лӕппу Джемал сразӕн, знон ӕрвыстам. Ам дам и форма дам ли, пулеметтам эккуй. Мӕлдзыгаты Джемалы мад Гӕбӕраты Соня радзырдта, гуырдзиаг хӕстонтӕ йын йӕ цардӕмбалы куыд афӕлдӕхтой сӕ хӕдзары кӕрты, уый фӕстӕ бацыдысты хӕдзармӕ. Къулыл конд нывтӕ фенгӕйӕ фарстой, йӕ фырттӕ кӕм сты, уый. Ӕз ратӕх-батӕх кӕны фыдам хаудӕй лӕууы, улӕфын дӕр нӕ фӕразы. Мӕ ӕз рализ-бализ кӕнын, куы хӕдӕм бализын, куы мӕхст кӕм рыййафы, куы кӕсы сыхагмӕ бализын. Ӕрмӕстдӕр фарстон хай, иннӕ кой нӕ кодтон, кӕстӕры куы мӕм ӕппындӕр нӕ уыди. Мӕнӕн не смисчи, мӕ ул дӕр нӕ хъуыды кодтон, уымӕн исчи амарджини, фӕлӕ ныхмӕлӕууӕг нӕ уыди, мӕ зӕгъын мын ӕй ко кӕнуй. Сӕ удыгас ӕрцахсысты, мӕ сӕ нокӕндзысты. Зӕнкади амонд йохӕм ныфсытӕй вӕртмӕ ардӕм хӕмстӕр мӕхицӕн ныфс вӕрдтой, фӕлӕ мын ӕз уырдӕм ӕнӕзӕн удыгасӕй ма кӕнын. Гуырдзыстоны ӕфсады раз официалон Тбилиси цы сӕйраг хӕс сӕвӕрдта, уый уыд фылдӕр ирон адӕм ныццӕгъдын. Уыцы операци дӕр сыгъдӕг быдыр уымӕн рахуыдтой. Чысыл бӕстӕйы ныхмӕ хӕцыдысты Гуырдзыстоны ӕфсады сӕйраг тыхтӕ сӕ хуыздӕр ӕфсӕддон техникӕимӕ. Ӕмӕ Къостайыхъӕуы куы ӕрхъула кодтой, куы йӕ бацахстой, уӕд уыдон афтӕ ӕнхъӕлдтой, ам иунӕг адӕймаг дӕр нал баззад ӕмӕ сӕ ныхмӕ ничиуал фӕлӕудзӕн. Раздӕгам Тумайты лӕппуйы фехстой, уый ӕрхасти раздӕр машинӕ. Мӕ уый фехстой, мӕ ам йӕ фарсыл сӕмбӕлди. Мӕстыйӕ та рагӕпп кодта, йӕ пулемет райста, ме сӕхсыр райдыдта. Мӕ дам джы дыууӕ амардта, мӕ дам ӕртыккагӕн. Афтӕ нӕхъӕн митъытӕ дам раскъӕфтой, мӕ дам нӕхъӕн митъытӕ йӕ уачъи лӕвӕрдтой, мӕ дам йӕ баппӕрстой, мӕ дам йӕ ластой. Ӕз дам ӕй автомат ӕнӕ фӕдам ӕй танкъайӕ фехстой. Цалдӕр бон Соня нӕ зыдта, йӕ хъӕбулыл цы фыдбылыз сымбӕлд, уый. Уый нӕма зыдта, хъӕуы кӕрон йӕ фырты агургӕ цы зӕххы обаугонд федта, уым йӕ фырт Джемал ныгӕд кӕй ис. Фӕсӕмӕлӕ Жора лытыл хъуызгӕ-хъуызгӕ тӕртарстыстӕм ӕрма скъӕлӕттам изӕгуывтытӕ зыдтой. Уый ныгӕд уыди. Уый девятый амардтой ме дӕ рӕстӕг ме куыддӕр аныгӕдтой ме. Мах ууылты хӕусӕрӕй куыд ахызтис ас лӕппу. Йӕ ниушӕдыг мӕз хсар дӕр има мард, уӕлӕ тумайты хсар, дыууӕ има ныгӕд уыдысты. Ма афтӕ къоппгонд дор мӕнӕ аксыжыд къох мӕз кӕсы зӕгъни ногъайшвыджини. Исты рхаудта ми афтӕ сакъопп кодта. Ингӕны хуызӕн дӕр нӕ уыди, фӕлӕ мӕ хӕрдгимӕ мӕ къах нал хаста. Асыдтӕн-иу уӕлӕмӕ-иу пикник быдырырдӕм асыдтӕн мӕ та-иу фӕстӕмӕ рыздӕхтӕн зӕгъын. Ай сывӕджини 20 метр дӕр-иу асыдтӕн мӕ та-иу фӕстӕмӕ рыздӕхтӕн. Ам сывӕджини фӕрай алваси фӕракӕс-бакӕс кодтон. Гӕбӕраты Соня цӕры йӕ хъӕбулы рухс ном мысгӕ, ӕрымысы ивгъуыды бонтӕ, сӕхи амондджыныл куы нымадтой уыцы рӕстӕг, ӕмӕ уӕд уарзӕгой мады зӕрдӕ нынкъард вӕййы, нырхӕндӕг вӕййы. Йӕ зӕрдыл ӕрлӕууы Джемалы хъӕлдзӕг худт ӕмӕ йӕм хатт афтӕ фӕкӕсы, мӕнӕ та кӕрты дуар байгом уыдзӕн, мидӕмӕ ӕрбахиздзӕн ӕмӕ та йӕ кӕддӕрау йӕ хъӕбысы ӕрбатухдзынӕн. Козаты Дзерассӕ Багаты Азиз информацион рауагъд абон. Фондз бонмӕ 239 операци, фондз боны дӕргъы ӕнӕрулӕфгӕ куыст. Республикон рынчындонмӕ фыццаг фӕцӕфӕвджыты ласын куы райдыдтой, уӕд ӕппӕт медицинон персоналӕн сӕйраг сӕйрагдӕр ссис мӕлӕты дзӕмбытӕй фылдӕр адӕмы байсын. Дохтыртӕ равдыстой стыр хъӕбатырдзинад, уыдон сӕхи цардыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ куыстой ӕнӕхуымӕтӕг уавӕртӕй ӕмӕ абон уӕды бонты цаутӕ ӕрымысыдысты нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕимӕ. Ӕрвылаз дӕр августы бонты махӕй алчидӕр зӕрдӕйы хъыгимӕ ӕрымысы хӕсты трагикон цаутӕ. Уыд тӕссаг фондз боны. Хӕстӕн йӕ фыццаг бон гуырдзиаг агрессортӕ комкоммӕ ӕхсын райдыдтой республикон самадикон рынчындон. Уӕд рынчындоны кусджытӕ рахастой уынаффӕ, цӕмӕй рынчынтӕ ныххизын кӕной агъуысты ныккӕндмӕ. Изӕрырдӕм знаджы хстытӕ куы фӕтынгдӕр сты хъӕутӕ ӕмӕ горӕты, уӕд ардӕм райдыдтой цӕфты ласын. Уыцы тыхст рӕстӕджы ам фӕрсӕй-фӕрсмӕ куыста ӕппӕт медицинон персонал. Цалдӕр бонмӕ ӕнӕрулӕфгӕ дохтыртӕ сарӕзтой 239 операци ӕмӕ се ппӕт дӕр уыдысты ӕнтыстджын. Решили операционное оборудование, анестезиологическое оборудование спустить в подвал. Первый этаж тоже был относительно защищенный. Это приемный покой, куда поступали раненые различной тяжести. И начали мы их там, значит, принимать и оказывать помощь. Поступление бывало массовым. И бывало так, что поступали по 40 человек одномоментно. С трудом справлялись с такой массой раненых. При обстрелах, минометных обстрелах, мины разрывались в гуще людей, и поэтому было массовое поступление. Очень хорошо отработали и хирурги, и травматологи, и анестезиологи. Хочу сказать огромное спасибо медсестрам, которые ни дня не спали. Вот эти 5 дней они ни одного дня не спали и постоянно оказывали помощь. Рынчындонмӕ фыццаг рынчынты ласын куы райдыдтой, уӕдӕй фӕстӕмӕ дохтыртӕ йӕ хӕдзармӕ ничиуал ацыдис, фӕлӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй уыдысты сӕ куысты уӕлхъус. Цӕфтӕ кӕд бирӕ уыдысты, уӕддӕр сӕ иунӕг дӕр дохтырты рдыгӕй ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззад. Цӕфхӕстонтӕй бирӕтӕ фыццаг медицинон ӕххуысы фӕстӕ цыдысты ӕмӕ-иу слӕууыдысты горӕты хъахъхъӕнджыты рӕнхъыты. В основном поступали ребята из ОМОНа, ну и обороны, и совсюду поступали. От всех районов. Нельзя сказать, что вот какой-то район был особенный. Но ОМОН, кстати говоря, вот нынешний министр поступил с ранением, его обработали, это Наниев, его обработали, МВД, я имею в виду министра МВД, мы его обработали, он несколько часов побыл, потому что мы ему сделали укол, и он был не в состоянии. Но как только действие укола прошло, обезболивающего укола, он не остался, сказал, что это будет бесчестно по отношению к его товарищам. И в основном все ребята, которые здесь были, проявили мужество, стойкость, героизм. Ирыстонӕн йӕ зын сахаты сӕ Галигаты фарсмӕ балӕууыдысты не мзӕххон дохтыртӕ, кӕцытӕ хуызмӕ ӕрцыдысты Уӕрӕсейӕ. Кӕд ӕмӕ дохтыртӕн куыстӕн нӕ уыд хуымӕтӕджы уавӕртӕ, куыстой цырагъы рухсмӕ, уӕддӕр ивӕрзын кодтой цӕфты. Ӕмӕ уыдон нымӕц та чысыл нӕ уыд, дзуры уролог Джиоты Витали. Ранения поступали различные, начиная от контузий до ранений комбинированных с ожогами. В основном это были огнестрельные и оскольчатые ранения, потому что шла массовая бомбардировка города, разрывались мины, попадали в дома. Очень много в то время умерло и медсестер, и врачей. Вот тогда у нас здесь работала замглавврача по лечебной части, женщина, вот она в нее в дом влетел, значит, снаряд, она умерла вместе, Качмазова Заира, со своей сестрой они умерли в доме. Вот. Ну, так можно перечислять до бесконечности, потому что эти 5 дней были очень насыщенными, и очень многое можно рассказать. Дохтыртӕн алыварсон ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс кодта техникон персонал дӕр. Гӕбӕраты Аза кусы рынчындоны химӕисӕны. Куыддӕр гуырдзиаг ӕфсад ӕхсын райдыдтой, афтӕ йӕ коллегӕтимӕ иумӕ цыппӕрӕм ӕмӕ фӕндзӕм уӕладзыгӕй рынчынтӕн ӕххуыс кодтой ныккӕндмӕ ныххизынӕн. Подвалмӕ пятый этажтӕй, четвертый этажтӕй сӕ бон нӕ уыдис сӕмбынмӕ. Мӕ сӕ носикъатыл хастам. Тынг бирӕ куыст бакодтой нӕ дохтыртӕ, тынг, зӕгъӕн дӕр сын нӕй. Ну, чи кӕмӕ архайдта, тынг гыццыл, тынг райгонд нӕ дохтыртӕ ахӕм куыст фӕкодтой, ахӕм куыст. Нӕ сын зӕгъӕн дӕр нӕй. Нӕ дохтыртӕ дзӕбӕх куыст фӕкодтой, стӕй нӕм хирургтӕ ӕмӕ травматологтӕ уыди уыдон. Бузныг нӕхи лӕппутӕн фыццагол. Бузныг Хуыцауӕн. Бузныг Уӕрӕсӕн. Стыр бузныг сӕ дӕн ӕз именно мӕхӕдӕг. Нӕхи лӕппутӕ дӕр куы нӕ уыдаиккой, уырыс дӕр сӕм феххуыс кодта, уыдон дӕр хофтӕ нӕ мӕ бузныг дӕн ӕз нӕхи лӕппутӕй. Уыдон сӕ хуызӕн хӕст кодтой мӕ сӕ хуызӕн скъӕфт кодтой, даже нӕ хормаг дӕр нӕ уагътой. Зын саргъгӕнӕн у нӕ рынчындоны дохтыртӕн ӕмӕ медицинон персоналы хъайтардзинадӕн. Уыдон сӕхи цардыл нӕ хъуыдыгӕнгӕ арӕзтой ӕппӕт дӕр, цӕмӕй мӕлӕты дзӕмбытӕй байсой фӕцӕфуӕвджыты. Уыдон иузӕрдион ӕмӕ хъаруджын архайдтыты фӕстиуӕгӕн сӕдӕгай адӕймӕгтӕ баззадысты цардӕгас. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Нӕ ивгъуыд нын нӕ уыдзӕнис сомбон дӕр. 2000 азы августы хӕсты трагикон цаутӕ ӕмӕ абон медиацентр Иры дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕй алкӕй мысинаг дӕр уыдис хицӕн истори. Нӕ байгасдысты нырма сӕ зӕрдӕйы хъӕдгӕмттӕ дӕр. Тымбыл фынджы хайадисджыты хсӕн уыд науӕдзхӕссӕг Тедеты Роза дӕр. 2000 азы августы хӕсты фӕдыл алкӕмӕн дӕр ис йӕхи истори, йӕхи мысинӕгтӕ, кӕцытӕм хъусын зын у 9 азы фӕстӕ дӕр. Сӕ мысинӕгтӕ абон медиацентр Иры дзырдтой ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ кӕд нырма ӕвзонг сты, уӕддӕр бавзӕрстой уыцы хӕсты хъизӕмӕрттӕ. Медиацентр Иры директор Гаглойты Ирина нымайы, зӕгъгӕ, 2000 азы хӕст уыд, цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, ахӕм ӕнӕнхъӕлӕджыдзинад. Ӕмӕ кӕд уӕззау уавӕрты уыдыстӕм, уӕддӕр бирӕты кӕронмӕ нӕ уырныдта, хӕст райдайдзӕнис, уый. Уӕдӕ цаутӕ ӕрымысгӕ Гаглойты Ирина фыццаджыдӕр ӕрдзырдта рынчындоны медицинон кусджытӕ цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый фӕдыл. Ӕхстыты бын дӕр уыдон ӕххуыс кодтой фӕцӕфуӕвджытӕн. С одной стороны, были вот эти драматические ситуации, когда ты не знаешь, что будет, потому что ну, народ был в неведении. Это удивительно. Практически остались без информации, практически никто не знал, как, что и как действовать. И тем не менее, вот эта собранность и какая-то вот в течение практически 2-3 часов я видела, как все было организовано, как все ребята, потому что там беспрерывный поток. Я там все наше, кстати, оборону практически всю увидела там, в каком плане. Они привозили ребят, вот, уезжали, ОМОНовцев и так далее, раненых и так далее. То есть огромное количество людей, которые прошли через больницу в той или ином смысле. Вот. Я уже не говорю про то, как хорошо была организована работа врачей. Это, конечно, были действительно врачи, показали беспрецедентный пример вот и мужества, и стойкости, и каких-то тоже невероятной силы. Другое дело, как больница была подготовлена. Это было ужасно. Это было, конечно, ужасно. Я даже удивляюсь, действительно, как все выжили. Все раненые, которые туда попали, на самом деле выжили. Фӕстаг уысмы онг дӕр никӕй уырныдта хӕстон архайдтытӕ ахӕм масштабон кӕй уыдзысты, уымӕ гӕсгӕ горӕты дӕр ахӕм бирӕ адӕм уымӕн баззад. Тымбыл фынджы хайадисджытӕн сӕ фылдӕр уӕд сывӕллӕттӕ уыдысты, фӕлӕ уыдон ӕппӕт дӕр бадардтой сӕ зӕрдыл ӕмӕ сӕ хъуыды кӕнынц лӕмбынӕгӕй. Я не понимала тогда, что происходит. Ну, за домом, за корпусом стоит еще один дом, он более плотный. И поэтому всех детей, которые в корпусе у нас были, у нас двухэтажный дом, нас забрали туда. И мы вот сидели там. На наше счастье, дом был построен очень крепко, потому что именно в этот дом попала бомба, когда полетел самолет. В этот момент, я помню, мы вот с самым маленьким мальчиком мы лежали в таком углублении, и полетел самолет. Мы, как вы сказали, уже подумали, что это российские самолеты, обрадовались. Но в этот момент именно на наш дом, где мы сидели, упала бомба. То есть вот весь балкон разрушился полностью. И мы в этот момент так подскочили, то есть от взрывной волны нас наверх подкинуло. Это были самые ужасные дни, потому что мы не видели ни солнца, ни, не понимали день, сейчас ночь, что происходит вообще. Это было очень страшно. Уыцы цаутӕн ӕвдисӕн чи уыд, уыдон мысинӕгтӕ се ппӕт дӕр баст сты ныккӕндтимӕ. Сӕхи баууон кӕныны тыххӕй адӕм се ппӕт дӕр тырныдтой уырдӕм. Мы нашли тоже там какое-то место, приютили. У нас соседка, у нее был подвал глубже всех, и она там поставила ведро с тазиком. И в этом тазике лежал мой брат. Как бы там он ни помещался, но где-то его надо было укладывать. И на последний мы тоже выехали 10 числа. Это уже было невозможно, потому что все рыдали, плакали. Поехали, это было даже ужаснее того, что я сидела в подвале. Потому что это стрельба через Зарскую дорогу, это было ужасно. Нӕ адӕмы мысинӕгтӕй алкӕцы дӕр у хицӕн истори. Уыдон махӕй алкӕмӕн дӕр сты ахсджиаг, цӕмӕй ма рох кӕнӕм нӕ ивгъуыд. Уымӕн ӕмӕ ӕнӕ ивгъуыд нӕ зӕрдыл ӕй куыннӕ дарӕм, уӕд нӕй сомбон дӕр. Нӕ паддзахад Аланийы раз та ныры рӕстӕджы лӕууы ӕрмӕстдӕр иу хӕс, цӕмӕй нӕ республикӕ сфидар кӕнӕм фидӕны фӕлтӕрты ӕмӕ ирон адӕмы рухс фидӕны тыххӕй сӕ сӕртӕ нывондӕн чи рхаста, уыдон фӕстагӕтты тыххӕй. Тедеты Роза Коцты Аидӕ информацион рауагъд Абон. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фӕфылдӕр ис уголовон хъуыддӕгтӕ раргом кӕныны нымӕц. Фӕлӕ уӕддӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у фыдракӕндтӕ ма ӕруадзыны фӕдыл профилактикон мадзӕлттӕ уадзын, банысан кодта президент Бибылты Анатоли тыхон структурӕты минӕвӕрттимӕ ӕмбырды рӕстӕджы. Райдиан уал ссардӕуыд августы хӕсты фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Ӕмбырды ма цы фарстытыл уынаффӕ цыд, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ ӕрмӕг. Тыхон ведомствӕты къухдариуӕггӕнджытимӕ ӕмбырд райдыдта иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Уыдон ссардтой дыууӕ милицтӕм азы хӕсты чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Паддзахады сӕргълӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕмӕй фӕмардуӕвджыты рухс номы аккаг уӕм, уый тыххӕй хӕсджын стӕм не взонг паддзахад сӕндидзын кӕнын ӕмӕ йӕ размӕцыдыл кусын. Уый фӕстӕ республикӕйы генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕг хыгъд радта, иу мӕйы дӕргъы йӕ дӕлбариуӕг ведомствӕйы куысты фӕдыл. Что касается резонансного преступления, то, значит, все в курсе, что преступление раскрыто по горячим следам в течение менее чем за сутки. Значит, виновные лица все установлены, один из них задержан, в настоящее время находится под стражей и признательные показания уже по 9 эпизодам. Ну, конкретизировать я не буду, это уже отдельно. Да. То, что касается остальных участников, соучастников совершенных резонансных тяжких преступлений на территории республики, это начиная с 2014 года и заканчивая вот началом второго полугодия, у нас три человека еще остаются в розыске. Мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц ӕртӕ ӕнамонд цауы ӕмӕ иу химарыны цауы фӕдыл. Уголовон хъуыддаг гом ӕрцыд Хъайтарты уынгыл ӕхсӕнгарзӕй ӕхсыны фӕдыл дӕр. Ацы хъуыддаджы ӕртӕйӕ конд ӕрцыдысты административон бӕрндзинадмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрдомдта, цӕмӕй сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуа Хъахъхъӕнады министрады ӕфтауцдӕтты зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕдасдзинад хъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Я понимаю, что там есть определенная проблема, но в любом случае надо как бы изыскивать возможность, чтобы максимизировать возможности, которые есть для того, чтобы охрана вооружения, техники, боеприпасов, она была в том числе безопасность пожарная тоже. Мидхъуыддӕгты министрады хаххыл куыст цӕуы ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕй пайда кӕныны ныхмӕ, фехъусын кодта мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь. Проводим месячник по борьбе с незаконным оборотом наркотиков. Вот, весь август месяц будем работать в этом направлении интенсивно. Паддзахады сӕргълӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕстаг рӕстӕджы фӕфылдӕр ис уголовон хъуыддӕгтӕ раргом кӕныны нымӕц. Фӕлӕ уӕддӕр сӕйрагдӕр хӕс у ахӕм фыдракӕндтӕ ма руадзыны фӕдыл профилактикон мадзӕлттӕ уадзын. Президент ма йӕ хъуыды аздӕхта фадыгон инспекторы куыст фӕтыхджындӕр кӕнын кӕй хъӕуы уыцы фарстмӕ. Фӕкарздӕр хъӕуы налфамбылайы ӕрдз чи чъизи кӕны, уыдон ныхмӕ райсгӕ мадзӕлттӕ дӕр. Я бы очень хотел, чтобы были, конечно, задействованы, кстати, их работа пока не видна, участковые инспектора, которые как раз являются первыми помощниками таких основных структур, как бы, которые занимаются розыском, следственными делами. Это первые помощники вот этих своих коллег. Вот. Надо усилить рабочую как раз участковых инспекторов на местах и проводить с ними занятия, довести до них функциональные обязанности. Надо проработать и вопрос поведения людей, когда они справляют там какие-то мероприятия на природе. Ведь люди уезжают и за собой оставляют вот эту грязь, мусор. Нас всегда, по большому счету, отличала всегда культура, культура поведения. Чистоплотность нас отличала всегда. И получается, что мы здесь, на родной земле, на родной нашей природе, мы как бы себя ведем как враги. Уӕлвӕткон уавӕрты министр Тадтаты Алан йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, ведомствӕ уадзы рейдон мадзӕлттӕ, не мбӕстӕгтӕ доны былтыл кӕм улӕфынц, уыцы бынӕтты. Эта работа уже проводится. Получили письмо с прокуратуры Цхинвальского района. Совместно должны посетить все вот эти места и доводить до людей, чтобы не злоупотребляли спиртными напитками во время купания. Так как в двух случаях из трех в этом году утопленников, в двух случаях это имело место именно употребление горячительных напитков. Юстицийы министр Лалыты Залинӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы ахӕстоны ис 33 адӕймаджы ӕмӕ куыст цӕуы уыдонӕн сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл. Вместе с начальником исправительного управления исполнения наказаний ведутся переговоры со строителями, и, наверное, уже на сегодняшней неделе будет разработана сметная документация и будет с письмом вам представлена. Паддзахадон таможнӕйон комитет азы фыццаг ӕмбисы паддзахадон бюджетмӕ бахаста 33 милуан сомӕй фылдӕр. Ведомствӕйы сӕргълӕг Цхуырбаты Мурат куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ фылдӕр сты ацӕугӕ азимӕ абаргӕйӕ. Хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты фӕдыл комитеты сӕрдар Къадзты Владимир банысан кодта, зӕгъгӕ, фыццӕгӕм августӕй фӕстӕмӕ уагъд цӕуынц контролон мадзӕлттӕ, акцизон маркӕтӕ самал кӕнын кӕй нӕ фӕнды, уыцы амалиуӕггӕнджыты ныхмӕ. Совместно УВЭП, значит, таможенная служба, наша служба и под руководством Генеральной прокуратуры. Вся незаконно находящаяся в торговой сети безакцизная продукция будет изыматься и штрафоваться. Мы будем наращивать доход от акцизов, тут ни у кого сомнений не должно быть. Мы в этом как бы направлении и в этом секторе наведем порядок. Независимо от того, оптовые поставщики работают или сами привозят предприниматели, разницы никакой. Розничные это, эти продажи. В любом случае в каждом магазине и пиво, и водка, и сигарета должны продаваться с акцизом. Я ставлю перед вами задачу, уважаемые коллеги, тех, которых это касается и таможенной службы, это касается и налогов, комитета по налогам, это касается Генеральной прокуратуры, это касается МВД в сфере экономической безопасности, борьбы с экономическими преступлениями, чтобы вы уделили на это внимание. Сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл ма хыгъдтӕ радтой ӕндӕр министрадты ӕмӕ ведомствӕты къухдариуӕггӕнджытӕ дӕр. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Фӕсивӕдмӕ цымыдисдзинад равзӕрын ӕмӕ нӕ адӕмы культурон-историон хъӕзныгдзинӕдтӕ базонын ӕмӕ бахъахъхъӕныны нысанӕн проект «Маяки дружбы. Башни Кавказа-2017» хайад исынц студенттӕ Уӕрӕсе ӕмӕ Кавказы хицӕн регионтӕй. Уыдонӕн нӕ республикӕйы территорийыл сӕ архайд бынат федта нӕ исӕн къорд. Фӕсивӕдон культурон-историон волонтерон проект «Маяки дружбы. Башни Кавказа-2017» куыст райдыдта Леты комы территорийӕ. Фӕсивӕдон организаци «Иугонд Аланийы» сӕрдар Коцты Михаилы галстуй ныхӕстӕ загъта уазджытӕн. Приятно видеть на древней осетинской земле такую красивую, активную молодежь, которая готова работать, дружить, выполнять общие задачи и активно принимать участие во всех молодежных проектах, которые проходят не только на территории Российской Федерации, но и на территории Республики Южная Осетия. Южная Осетия всегда готова дружить, дружить между народами. Мӕскуыйаг студенттӕ иу къорд ӕмӕ кавказаг регионтӕй се мцӕдисонтӕ ӕдӕппӕтӕй 80 адӕймаджы кусдзысты Таймӕзты мӕсыджы алыварс территорийы хӕрзарӕзтадыл. Проектӕн ис ахсджиаг нысан. Ам фӕсивӕды зонгӕ кӕнынц Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмы хъӕздыгдзинӕдтимӕ, сӕ культурӕ ӕмӕ традицитимӕ, сӕ историон-культурон хъӕзныгад, уыдон бахъахъхъӕныны проблемӕтӕ, националон республикӕты туристон фадӕттӕ раразмӕ кӕнын, Кавказы мӕсгуытӕм, регионты символтӕм ӕмӕ нысаниуӕгджын бынӕттӕм ӕхсӕнады хъусдард аздахын. Мы хотим достичь межнационального согласия путем организации работы вот, межнациональных молодежных групп, которые приехали бы в район, который их интересует, и провели такой, скажем, субботник на выезде за 2000 километров от Москвы. Но при этом объединились с ребятами из местных регионов. В данном случае группа горцы, которая до этого побывала в Дагестане, работает вместе с дагестанскими ребятами и вместе с ребятами из Южной Осетии. И основу составляют ребята из Москвы и Московского региона. Точно так же работают и другие группы. Фӕсивӕдон баиугӕнды сӕргълӕууӕг у аивадон баиугӕнды проект «Маяки дружбы» автор ӕмӕ къухдариуӕггӕнӕг Руслан Гусаров. Уый нӕ исӕн къордӕн радзырдта проекты дарддӕры куысты фӕдыл. Сегодня мы пробивали сквозь большие серьезные заросли папоротника, колючки, других кустарников дорогу просто к этой крепости, к этому строению и пытаемся облагородить ее. Ну, на сегодня, пока мы поняли, определили объем работ, сделаем выводы, чего нам не хватает, как действовать дальше. И вот движемся этими темпами. В течение недели, я надеюсь, здесь будут более ощутимые, видимые результаты. Раззагон технологитӕ ӕмӕ информацион ӕнусмӕ нӕкӕсгӕ мах фаг нӕ зонӕм куыд нӕхи, афтӕ нӕ сыхаг адӕмты ивгъуыд дӕр. Ацы проект та баххуыс кӕндзӕн ӕмӕ фӕсивӕдмӕ цымыдисдзинад равзӕрын кӕндзӕн нӕ адӕмты культурон-историон хъӕздыгдзинӕдтӕ базонын ӕмӕ сӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Плиты Георги, Цоциты Марианна, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕм августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад боны 33 ӕхсӕвы 19 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад боны 35 ӕхсӕвы 27 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Изӕрырдӕм рауардзӕнис чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад боны 32 ӕхсӕвы 24 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 17 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 33 ӕхсӕвы та 22 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.